Nijangkar bianglong angkang Kheroni Thana Kaparlupon Langparpan rong hangarong alongkedo Wai Terang LP School thanbang belson kataraphan bangso school pen katerekpon jipuke Langparpan arat tumpen chedondun thektialam the kachepaklang Jasimet Langparpan arat tumpen ke pachini pona tengke Wai Terang School along thanbang kathara sangho alangli loke thanpen osomar penang an kaching thorang theklonglo aprang-prang aloke thanbang pen osomar ke kaching thur theklonglo bonta non kathara sangho banglo pupen ke osomar soy resoya sonsi nangdolo lasi thanbang belson kathara sangho aphan bangsoy school pen katerek ponji puke chedondun thekte pusi ratpen lamthi chepaklang pon nili rong masalo dan Langparpan nili kita dah punikan lagi alam nang kelakon lo termane alang ini dak galson kathar sa dak nikan ini dah bilang dan ngitan masih non yang faku ini tunda building dan asal tanda mane ini ini apa Allah lagi dunia paydet mane la so sarfane ke non nikan sompian nangge alang ikut kami dak ini Bela bang so school long student bang kan bang doji. Asoi school long student bang ke bang baru isi apa tu? La pen teacher bang kan lo do. Teacher ke bang apa? LP school ME school lo so school bang. LP school. Athe bangso school ke dam tanga porpen le langdam pulote bangso school ke kiti tanga sonsi mandet lo. Bonta non thanbang belson kathar banglo pupen ke school ta renglo lapen osomara tunta chingthurlo lasi thanbang belson kathara phan bangso school pen katerek pon peder jia phan Langparpan arata tumpen KACCM Dr. Tuliram Ronghang lapen education EM Richard tok biatuma phan chuningri pedopon ning oi thek lo lapen ke ning duk pik an mane la so sar ke bang pen osomara tum mane la an puti pulit ke wan mane osomara tum han ke than ki mong lapen ke non ke ter ko bang abi pin lo school da ko an non develop ke wan mane osomara mana thek soilo ma ke non bang ke la so sar han mane ke thek la an ke than thek asar than jong si da pen lang than hal ki jui bulote ke la hayo somar ko man ke mane hinolapo mane la an ke than thek la an ke than ka bujai thek abang ke nilu bang ke anu protek bang ke hokta mun ipino mane la so sar han bang ke mutate dak pen transfer long le lo la bang so school la puthawa la lo mane la da ke la school bang ke bon check bo la pen ke la da teacher bang ke thammat di mat la so sar han transfer plot polo tante bahini to lang la bahini ya sar phanta mane anong ka prek transfer plot nang ko mane dak ke tham si tham long le lo La pen non la dak Wilson kathar po alang li sa dak si than bom lo sina mela bang so sar kopi apu song tong do ne non la so sar non tham bom ke la ke sar di la pen Ini kapul hai, thang tawe nili tumta nili hemati bul si nili te bansi ka tipi dulu, siar tibul anta nili tumti ka tipi dulu. La so sekolah longke ko ani nili tum la rong berong thak anta mane kasus asar ke bang pening karong ajoine nili tumta ko ani dak cirat sudu nikang samdun ko anu nilu. Usumar ko ani ki thek theki re anta non la so asar ke bang non usumar to man ta thek soy anta nili tum non ka thek long. Prang pen le mata dam non te non ke la so asar ke bang pen nili tum ke la so school ke ka develop lo sumbaran ta ke theki re lu. Kasi la so sar phan khot si aku mendadak pacu bang bek na yung sinang di rumah hindi tanah tuning ridun lo sar tuliram panta tuning ridun lekor lo kasi ban bek nang kuda nang pacu bek nang kuda lo News report KTB News